Kua tīmata ngā rangahau e tū mai ai he whare pūngao hiko ngāwhā ki Rotoiti i Rotorua. Ka whakatūria tēnei whare pūngao hiko ngāwhā e te hunga nō rātou te whenua, arā, e ngā uri o Ngāti Pikiao me Contact Energy. Waimarie tātou i tētahi o ngā kaumātua o Ngāti Pikiao, arā, i a Tāwhiri Morehu kei Rotorua i tēnei wā e tatari mai ana. E te matua, tēnā koe. Tēnā koe e tama. E ahu pēhea ana ngā whakaritenga mō te whakatū i tēnei whare pūngao hiko ngāwhā nei? Tuatahi, e āhua moata te kōrero mō te whare hiko. Kai te kari tonu rātou i ngā rua kia kite ai te kaha o te mamao kai raro i te whenua. Kua karia e rua ngā karinga, kua neke te hunga kari ki te mea tuatoru. Kai reira ināianei e, e, e mahi ana i tō, tō rātou uh, taraka hai kari i te rua tuatoru. Mm. Ai. Ki te tutuki te wawata kia tū tēnei whare pūngao hiko ngāwhā nei, he aha ngā hua ka taka mai ki te iwi Māori? Uh, tuatahi, ko, ko ngā, ngā rawa ka hoki atu ki ngā hua te hunga e whiwhi pānga whenua, pānga i roto i te whenua o te tāeke. Uh, tuarua, kai te whakaaro ake mātau, uh, ko te mātauranga o, o ngā tamariki. I haere te teho mātau ki te kura tuarua o ngā kōtiro o Rotorua. Te pātai atu ki ngā, ngā hiahiatanga ngā tamariki o nāianei. Uh, mīharo ana te kōrero mai a te, te wahine rā. Ko tētehi o ngā pīrangi, ko ngā hū. Kia mau hū, kia hoko hū mō ngā tamariki nei. A tuarua, ki te hoko kai mā rātou, i a rātou i te kura. A ko te tuatoru, he kimi i tētehi hai āwhina i wā tātou tamariki Māori. Mm. Tāwhiri, ka rite tonu tēnei, te āhua o tēnei whare hiko inā whakatūria e koutou ki tērā e tū mai rā ki roto o Mōkai? Ki ngā kōrero e whakarongo ana mātou ki a Contact, rite ana, rite ana ki tērā i Mōkai. Kua tū tētehi o ngā whare o Contact i te rohe o Tūwharetoa. I reira mātou i te, i te tomo o tērā ngā whare, a rite tonu tērā ki te whare i Mōkai. E taku pāpā e Tāwhiri, nā mihi nui ki a koe o tēnei wā o te tau me kī, nō reira me pēnei noa ake te kōrero, Meri Kirihimete ki a koe. Kia ora rā. Ngā mihi o te tau ki a koutou katoa, Scotty. Tēnā koe. Tēnā koe.